Moi ke bi grow kuribole help kuribi, subscribe kuribi, ABS Pool. Hi guys, right now I'm at Nexa showroom Dimapur. Apni khan karne moi bhal information ekta share kuribole ase etu video. That is, tahan la gari la bishi bhag product te itya offer benefit chuli ase de, till March 16. After March 16 apni khan video sai ase koile tu morom kuri kena phone call kuribi, kile mane etu tahan la deal tu extend bi hobole pare de, sure nai. So apni khan phone call kuribi, description box te moi contact rakhi dibo. So kuntu kuntu gari te offer benefit ki ase, kiman ase, moi quickly apni khan ke share kuri ase. Let's quickly begin. First te ase, kunba gari khan te exchange bi ase de. Apni la te purana gari ase koile, etu di kena apni nutun gari lobole paribo. Exchange karne terms and condition tu ase, 7 years pra bishi purana gari nohobole lage. Jodi 7 years pra purana ase koile, tate kunba terms and condition thakibo de. And NL registration la hobole lagibo. NL registration nohoi, dusra state la ase koile, tate bi kunba terms and condition khan ase, apni khan phone call kuri lobi. Apni la gari la documents khan sob up to date thakibole lagibo. And after that, apni la gari tu lui kena showroom visit kuribole lagibo. Technician khan pra apni la gari tu check kuribo, etu piche te value tu kobo de. So that's all about the exchange policy. First gari dikhabole mon thaka tu ase Jimny. Yate 2023 manufacture laga Jimny hoise koile 1,50,000 offer benefit thakibo, exchange bi paribo, but yate exchange benefit nathakibo de. Itya next te ase 2024 laga Jimny manufacture year hoise koile 50,000 benefit thakibo, yate bi exchange paribo, exchange benefit nathakibo. So Jimny la clear hoi jaise. Next te ase yate Fronx, yate duita engine options thakibo, 1.2 liter and 1 liter. 1.2 liter te benefit up to 20,000 thakibo de, and 1 liter te 25,000 offer benefit up to thakibo, 25,000. Yate exchange bi thakibo de, exchange benefit ase 10,000 thakibo. So itu clear hoi jaise, Fronx benefit itya ki ki ase, moi itu apni khan ke share kuri dise. Next gari ase yate Ignis. Itu gari ekdam bhal ase, hatchback te apni khan ke family car lage koile itu bi sabole paribo. Yate benefit up to 49,000 thakibo, both automatic aru manual gearbox te de. And apni khan exchange kuribole mon ase koile purana gari ani kena exchange te itu lobole paribo. Yate exchange bonus thakibo 15,000. So itu March 16 tok date di kena ase. March 16 piche te apni khan video sai ase koile tu apni khan phone call kuribi, extend bi hoi kena thakibole paribo de. Next gari ase yate XL6. Yate offer benefit up to 20,000 thakibo. Exchange bi ase, exchange kurise koile apni khan ke exchange bonus 20,000 thakibo itu XL6 te. Next ase Baleno, yate benefit up to 48,000 thakibo de, both manual and automatic te. Apni khan exchange para bi lobole paribo, exchange bonus thakibo 15,000. So that's all about Baleno. Itu new facelift tu thakibo de. So that's all. Next te ase Grand Vitara. Yate exchange bi lobole paribo de, apni khan purana gari di kena nutun lobole paribo. Exchange bonus thakibo yate 30,000 and apni khan ke offer benefit up to 59,000 thakibo, but Sigma base variant te nathakibo. Zeta, Alpha and Delta te tu itu offer benefit tu thakibo de. So that's all about Grand Vitara. Moi itya apni khan ke details kiman share kurise, itu till March 16 thakibo. Hoile bi March 16 piche te bi extend hobole pare. Itu karne apni khan phone call kuribi, moi description box te contact number rakhi dibo. Apni khan itu video tu informative lagise koile, moi ke bi grow kuribole help kuribi, subscribe kuribi, ABS Pool. Moi nutun video upload kora time te ami khan hodai ekelog te log pai thakibole karne de. So that's all about the video. Thank you so much.